Díra me dnes aibh go bhín ag rinchhaifol am ar Gaeilge leis an aim bríthare agus le fóranim nethe. Deir daoine rudí cása le bhí me ag déanamh mar hampla an éit bhí me dhéanamh. Déan me dhearrat an seo a dhréisiad an teangaí a bhíniu. Nes tan taim bríthare ínta cáitianta teanga. Sin an arm den bríthar a bhín á gine ag churagás, a déanamh, a tógáil, a gimmart agus mar sin dá. Bhín tegann fásta inné jo a áil, aiste, a cheartú, tea a thógáil agus lehéidí sin. Nes go minic nar a bhín a taim bríthar agann, bhín aineamacail agann ina dhé, agus is grás na cais na sin gur sa dhéanaide a bhín a taimachcail, a déanamh ibre, a tógáil taí agus samplaí den héineáil sin. Nes tean daoine stré carhar nó bhín deacratí acu nuair a bhín siad a tagart de áráinim. Sios fárainimán na cindan na fácla begus sin ústin méid an éit aineamacail. Rudí ar nós mé, tú, sé, sí, sibh, siad agus mar sin dá. So am chas éon mar hampla an éit tá í tarsa, sin rud a dhéir hin san na tá má tarsa, sé mé a fárainim san Abert sin. Nes nar bhín fárainim á gunne agus an taim bríthare, beidir gur sin an éit mín deacratí ag daoine. Níor cheart dearmid bhí sé ag déanamh ar éit, sin rud becheart ar éit an sin na bhí me a dhéanamh, mar sin níl se ceart fáraineamachar díra in é aim bríthare. Nes carhar feicimiid go mbeidh beidir sébhú na arúar an aim bríthare, agus buinne sin le heinscne nó le hebhar an aineamacail. Arcimiid in eis ar an samplaí leis á léirú. An éit bhí se ag ceartú mé, sin rud a becheart ar éit an sin na bhí se dom a cheartú. Nes hana gcónaí bhín an dáisian le clonsin sa chaint, mar sin thucla daine bhí se dom a cheartú nó go dtíra bhí se ma cheartú ar éit. Maidir a tú an sin, an éit bhí se a ceartú tú, sin rud a déirtí an sin na bhí se do a cheartú nó bhí se de cheartú. An sin an éit bhí se a ceartú é, sin rud a déirtí na bhí se a cheartú. Agus an éit bhí se a ceartú í, sin rud a déirtí na bhí se a ceartú. Buc muidir éinis go dtí na fárainim nethe olra. An éit bhí se a ceartú muid. Sin rud becheart ar éit an sin na bhí se dar gartú nó bhí se ar gartú. An éit bhí se a ceartú sibh, sin rud a déirtí an sin na bhí se dohar gartú nó bhí se war gartú. Agus an éit bhí se a ceartú iad, sin rud a déirtí an sin na bhí se a gartú. Sin a go bheith, bhí cuirime gan fáraineamachar díra in é aim bríthare.